Helo, dwi wedi gorffen yng nghemotherapi. 18 wsos docetaxel ges i. Dwi ar wythnos 18 debyg achos wsos nesaf mi fydd y chemo allan o'n system i. Fideo di hwn jyst i ddangos yn Aeliau fi. Dwi wedi bod yn eitha lwcus gyda'i eiliau trwchus iawn a dwi wedi cadw yn eiliau rhan fwyaf. Maen nhw yn disgyn allan ac yn parhau i disgyn allan. Mae yn amrannau fi yn stori arall. Nath yr gwylod i gyd fynd ar ôl rownd 4-5 oedden nhw'n mynd i gyd. Dwi'n dioddau o dry eyes sy'n golygu bod yn llygyd i'n llifo yn ofnadwy. A mae'r ei top wedi tyluo'n ofnadwy. Mae gennau rhywfaint, ond oedd gennau eiliau eitha trwchus, byth yn gwisgo mascara, byth. Felly, dwi jyst yma i ddangos chydig o bethau sydd wedi helpu fi ar hyd y ffordd a tips ges i. Ac un o'r rheini ydy eyeliner, rhywbeth dwi rioed wedi ddefnyddio blaen. Dwi wedi prynu un gel eyeliner, L'Oreal di hwn. Nes i fynd i Boots Gaernarfon a'i brynu o. Mae o yn handi iawn i roed chydig o liw yn y llygyd chi, lle maen nhw'n cynghori i ddefnyddio eyeliner, mymryn, achos mae'n llygyd i yn edrych yn wyn yn ofnadwy, fatha ma rhywun mewn ffordd, pan maen nhw wedi colli gwallt i gyd, da chi jyst yn edrych yn dim lliw. Ac felly, eyeliner, dwi jyst yn rhaid o'i ganol y llygad, jyst i gael mymryn o liw. Weithio ddio'r brwsh, jyst i smydio bach yno. Mae'n gwneud lot hirach i fynd yn hyn yn barod nag oedd o. Codi a dim make-up oedd i'r rot o ddyddiau stalwm. Ond dwi'n rhoi make-up bob dydd os dwi'n mynd allan yn lle. Reit, yr ail beth oedd yn amlwg yr eiliau, o'n i'n poeni'n ofnadwy ar y dechrau am golli'n eiliau, fwy na colli'n wallt, i fod yn onest. O'n i jyst ddim yn gwybod beth o'n i'n gwneud efo nhw, achos so gynnwch chi fringe, a nes i feddwl torri fringe, ond o'n i'n meddwl wedyn, mae'r fringe yn mynd i fynd, mae'n debyg, gwallt yn mynd i fynd, felly i be. Ond dychmyg yn cuddio rhywfaint, ond o'n i jyst ddim yn gwybod sut o'n i'n mynd i wneud llinell pensel, dydw i ddim yn dda efo rhoi make-up ymlaen. Nes i gerdded i mewn i Boots yn Lerpwl. Yn Manceinion, sori. A nes i jyst mynd, mae'n rhaid i ffeindio rhywbeth cyn gadael y lle yma. Oedd hynny rhyw chydig wthnosa cyn i fi ddechrau chemotherapi. Ges i ar drip yna hefo ffrindiau a'r ferch i wylio sioe. A nes i gerdded i fewn i Boots a nes i jyst mynd syth at yr NYX NYX a nes i hoga un ifanc yna. Nes i jyst mynd, really sorry to ask you, medda fi, but I'm going to be starting chemotherapy and I'm worried about my eyebrows and I don't know what to buy. A fi oedd hi'n lyflu, oedd hi oed cael y cwestiwn o blaen, a chmod, hogan ifanc, a nath hi helpu fi i ddewis dau beth, sef yr NYX Precision Brow Pencil, sydd fel yna. A hefyd nath hi gynghori fi brynu Zero to Brow Gel, a dwi wedi ffeindio bod hwn yn ffantastig. So, maen nhw, y ddau yn nhw hefo, dwi'n meddwl mae spoolie, da chi'n gael hwn, dyna mae'r ferch 12 oed yn ddeithau, ar y pen. A mae hwnna'n helpu i fatha tynnu lliw drwodd a nid edrych yn bach fwy naturiol. Wedyn, mi fyddai'n defnyddio, ar ddyddiau dwi'n eisiau ffaffian, fyddai'n defnyddio'r pensel, ac ar ddyddiau dwi'n eisiau bach gwell lliw, fyddai'n defnyddio'r gel. Fyddai'n defnyddio bach o'r ddau i ddangos heddiw. So, mae'r gel ma hefo sponge ar y diwedd. A'r beth dwi'n neud ydy dynnu o drwodd. Bach mwy ochr arall. Wedyn, mae o'n lliwio, achos dwi wedi colli lot yn y darn yna, lle. A wedyn, dwi'n defnyddio'r spoolie, os yna ydy enw fo, a dwi just yn mynd drwodd, a just gliso chydig. Fel dwi'n deud, dwi ddim yn dda hefo colir, ond mae rhywbeth dwi just i gorau hynna'n ddysgu, a nes i'n dar gwrs Look Good, Feel Better, nath sôn chydig bach. Ddim digon dweud y gwir am hyn, sôn mwy am golir yn gyffredinol. Dwi yn hefyd defnyddio yr pensil, yr crayon ma, just i wneud mymryn yn y pen, achos mae'n bach wy'n naturiol, achos dwi wedi colli penna nhw. A na i just wneud mymryn just yn y canol, achos dwi wedi colli rhywun so yna. Ta-da! Ac felly, dwi'n gobeithio bod yna liw gwell ar yn anyn nhw rwan.
A dyna ni. Felly, trics bach nath nhw ddysgu fi ar gwrs, oedd heina, a maen nhw wedi helpu fi ar hyd y ffordd.